עדזש. דאס איז גערשי שווארץ אן עדזש מיט א קורצע באריכט איבער די לעצטע 24 שעה נייעס אין די וועלט. געשטעלט צו אייך דורך אידיש טווענטי פאר, די גרעסטע היימישע כשר content פלאטפארמע אויפן וועבזייטל אדער אויפן app. א גוט מארגן. אן עדזש. א גוט מארגן טייערע חברים, היינט איז דאנערשטאג פרשת שמיני, כ ו ניסן תשפ ה, April twenty fourth. די עולם גרייט זיך צו פארן קיין קערעסטיר צו רב שייעלע, און איך בין on edge אייך צו ברענגען די נייעס סך הכל פון די לעצטע 24 שעה איבער די וועלט, און לאמיר גלייך אריינשפרינגען אין די היינטיגע הויפט מעשות. א bomb threat איז געווארן reported אויף 41 Herrick Avenue אין ספרינג וואלי, ראמאפא פאליס איז געווען אויף די scene און זיי האבן investigated, זיי האלטן נאך אלץ אינמיטן investigate ן actually, coincidentally זענען די פאליציי דורכגעגאנגען א bomb disarming training ממש ממש אנהייב די וואך. לאמיר ווייטער פארן צו די ווייט האוז. דאנאלד טראמפ זאגט אז Ukrainian פרעזידענט וולאדימיר זעלענסקי מאכט שלום שווער מיט זיין לעצטע remarks. זעלענסקי האט צוריקגעפושט זאגנדיג אז Ukraine גייט נישט legally recognize ן אנערקענען די occupation פון רוסלאנד אויף קריימיע. טראמפ האט צוריקגעשאסן זאגנדיג אז ס'איז א פייער אנצינדענישע statement אזוי ווי זעלענסקי וואס מאכט עס זייער שווער צו settle ן מאכן שלום אין דער region. ווייס פרעזידענט דזשעי די ווענס האט אנגעווארנט מיט זיין שטרענגע, אזוי ווי אונז קענען נאך פון די באוויסטע פרייטאג עפאכע וואס איז פארגעקומען אין די ווייסע הויז צווישן אים און זעלענסקי. ער האט געזאגט we've issued a very explicit אונז האבן ארויסגעגעבן זייער א explicit proposal און א גוטע פלאן, און ס'איז צייט פאר זיי צו אדער זאגן יא אדער ניין. אויב ניין, וועט די US ארויסבעקן, נישט קיין פראבלעם. טראמפ האט געאפערט, כ'מיין אין די פלאן פאר די שלום אפמאך צווישן רוסלאנד און אוקריינע, אז recognize ן קריימיע אלס רוסלאנד און אויכעט אויפהייבן סאנקציעס אקעגן רוסלאנד. אין די meantime, אונזער באקאנטע בען שפירא פון די דעילי ווייער איז געווען אין אוקריינע דער וואך, ער האט אינטערוויוט נישט קיין אנדערע ווי אונזער ברודער זעלענסקי. די show גייט ארויף, איך מיין part 1 פון די show, פון די אינטערוויו גייט היינט ארויפגיין אויף זיין show, די בען שפירא show, so מארגן וועט מען שוין געבן א באריכט אויף דעם. בערך 12 ברסלב'ע חסידים זענען נעכטן נאכט נעכטן נאכט אריינגעגאנגען אין די פאלעסטינער שטעטל וואס הייסט כפל חרת אין שומרון, אן קיין דערלויבעניש פון די מדינת ישראל מיליטער. זיי זענען אריינגעגאנגען דאווענען ביים קבר פון יהושע בן נון. די פאלעסטינער איינוואוינער האבן זיך אנגעהויבן רייצן מיט זיי דארטן. ס'האט זיך נאר אויסגעשפילט אין א שטיינער ווארף וואס האט צעשאסן א פענסטער פון א בנין און צעמזיקט דריי קארן פון פאלעסטינע. די חסידים האבן זיך אליינס ארויסגעצויגן פון פלאץ פאר די מדינת ישראל מיליטער זענען אנגעקומען דארטן. די פאלעסטינער פרעזידענט מאכמוד אבאס האט זיך נאר וואס יעצט אויסגערופן אויף כאמאס, ארויסגערופן אויף כאמאס אז זיי זאלן זיך אראפלאזן פון אמט, פון מאכט אין עזה און לאזן פריי די משכונות, ס'איז נישט קלאר צו ער מיינט אלע משכונות אדער נאר די אמעריקאנער משכונות צוליב די pressure וואס אמעריקע לייגט אויף אים. אבאס האט געזאגט אז די ערשטע priority איז צו אפשטעלן די מלחמה פון אויסקלינען גאנץ גאזא. ער האט ארויסגערופן כאמאס, ער האט, כ'מיין ער האט געזאגט די ווערטער זון פון הונט אויף כאמאס און געזאגט אז אויב זיי געבן אויף קאנטראל קען דאס העלפן ראטעווען לעבן. דאס איז די ערשטע מאל זייט די מלחמה האט זיך אנגעפאנגן נאך די October 7 אטאקע וואס אבאס האט ארויסגערופן אקעגן כאמאס. Especially יעצט מיט דעם message אז זיי זאלן אראפטרעטן פון אמט. מען ווייסט נאך נישט צו כאמאס וועט צוריקענטפערן. ראשידא טאליב, די congresswoman, האט פארגעלייגט א רעזאלוציע אין קאנגרעס צו דערקלערן צו דערקלערן מדינת ישראל אלס א שונא פון אמעריקע, צוזאמען מיט טשיינע, צפון קאריע און איראן. די רעזאלוציע איז פארפאלן מיט א גרויסע מיעוט, 3 צו 410. א פראטעסטיר, א protester, נתניאל סמיט איז געווארן ארעסטירט נאכן spray paint ן USA איבער די presidential seal אינעווייניג פון טראמפ טאוער. ער האט פראטעסטירט environmental policies אוואדע, און ער face ט יעצט charges, אנקלאגעס אין געריכט פאר גראפיטי און criminal tampering. פעטקאו, דער באקאנטע פעטקאו, פארוואס זאלן חסידישע אידן וויסן וואס פעטקאו איז? ווייל פעטקאו פארקויפט בהמות. יא, פעטקאו test יעצט א נייע פראגראם אין קאמעק ניו יארק צו פארקויפן chickens וואס מאכן וואס וואס לאזן אייער פאר פינף פאר 5.99. ס'איז זייער ביליג actually. קויפן א chicken, לייג עס אין דיין backyard און עס וועט דיך מאכן אייער צוליב די הויכע אייער פרייזן. Obviously זיי האבן נישט מיטגעהאלטן אז די אייער פרייזן זענען נישט אזוי הויך, אבער נישט קיין חילוק, זיי האבן עס געוואלט מאכן, זיי האבן געוואלט מאכן אביסל noise זעט אויס, און קען זיין ס'איז א גוטע advertisement פאר זיי. אבער animal rights גרופעס, אזוי ווי animal רעכט גרופעס, זאגן אז ס'קען lead ן צו מער chickens זאלן שטארבן וויבאלד מענטשן קענען נישט אויפהאדעווען, מענטשן ווייסן נישט ווי צו האדעווען קיין chickens, נישט יעדער איינער ווייסט. Anyway, ווייטער. אילאן מאסק זאגט אז ער לאזט זיך ארויס slowly, שטאטליך, פון די Department of Government Efficiency, DOGE, ווער דאס קען, אזוי ווי ס'הייסט, צו reinforce ן זיין focus אויף טעסלע, וועלכע האט געזען אביסל א שוואכקייט אין די stocks. לעצטנס, צוליב טעריפס און אויך וואנדאליזם. ער האט admitted אז די קאמפאני struggle ט און ער האט געזאגט אזוי, איך encourage מענטשן זאלן קוקן פאראויס איבער די bumps און לעכער אויפן גאס. און ער זאגט אז ס'קומט בעסערע טעג. Treasury Secretary Scott Bessent זאגט אז די 145 טאריף, די 145% טאריף אויף China, איז צו הויך און ס'מוז אראפגיין. נאר, אבער, זאגט ער, אויב China געט עפעס צוריק פאר אמעריקע. China זאגט אז זיי זענען מסכים צו רעדן מיט אמעריקע, אבער נאר נישט, sorry, נישט אונטער קיין pressure. טראמפ זאגט אז שמועסערייען, געשפרעכן קומען יעצט פאר מיט China און זיי ארבעטן אויס א fair deal. לאמיר זען. א 6.2, א 6.2 magnitude ערדציטערניש האט געשלאגן איסטאנבול, Turkey. מער פון 150 מענטשן זענען געשעדיגט געווארן, מערסטנס פון ארויסטאנצן פון בנינים. אבער קיין ערנסטע structural damage, קיין ערנסטע חורבנות איז נאכנישט געווארן באריכטעט ביז דערווייל. א יונגערמאן פון 19 יאר אלט איז באשולדיגט געווארן פון צינדן א פייער, און נישט קיין אנדערע ווי די באקאנטע פייער ליידער וואס גייט יעצט פאר אין ניו דזשערסי. לויט באשולדיגונג האט ער אנגעצינדן די גרויסע וואלד פייער אין די ניו דזשערסי Pine Barrens. די פייער האט פארברענט בערך 15,000 acre ביז דערווייל. ניו יארק סיטי און לאנג איילענד שטייען אונטער א ווארענונג פון די weather control agency אז די לופט quality איז זייער שעדליך, especially פאר עלטערע מענטשן און יונגערע מענטשן. די פייער איז שוין 50% אונטער קאנטראל, אבער ביז דערווייל 5,000 איינוואוינער האבן שוין evacuated און ס'איז נאכנישט געמאלדן געווארן קיין געשעדיגטע. ס'קען נעמען ביז שבת ביז די פייער קומט אונטער קאנטראל. ניו יארק אמטן, אזוי ווי Governor Kathy Hochul מיט Letitia James האבן זיך אנגעשלאסן צום געריכט צו sue ען צוזאמען מיט נאך אנדערע 12 states צו sue ען President Trump's administration איבער זיין controversial tariffs. Governor Kathy Hochul און Letitia James ביידע באשולדיגן די ווייסע הויז אין ברענגען עקאנאמישע כאאס איבערן לאנד. Mayor candidate זאהראן מאמדאני ווערט באשולדיגט אז ער האט גענוצט AI צו פעלשן זיין Spanish אין א קאמפיין ווידעא. רעפובליקאנער Assemblyman Jake Blumencranz טענה'ט אז די שטימע קלינגט נישט ווי א מענטשליכע רייד און האט אריינגעגעבן א complaint וועגן מעגליכע געזעצבראכן. מאמדאני האט געלאכט דערפון זאגנדיג אז ס'איז א טאטאלע loco און ארויסגעגעבן א ווידעא פון זיינע bloopers ווי ער האט פרובירט צו מאכן די ווידעא און מען זעט ווי ער לערנט דארט אין Spanish. און יעצט איז ער שוין דערווייל, ביז דערווייל איז ער דער צווייטער אין די דעמאקראטישע primaries אונטער Andrew Cuomo מיט 22% שטיצע און האט שוין באקומען איבער 6.6 מיליאן דאלאר אין געלט פון שטאטישע funds. פארשער ווארענען אז האלטן א פאפיר receipt, א receipt וואס עס באקומט אין די געשעפט, פאר בלויז 10 סעקונדעס קען זיין א געזונטהייט risk צוליב א chemical נאמען PBS. די organization CEH האט געגעבן האט שוין איבערגעגעבן די טענות צו 32 געשעפטן וועגן דעם. זיי זאגן אז touch ן, נאר אנרירן איין receipt מיט PBS פאר בערך 10 סעקונדעס קען result ן אין exposure above safety harbor levels. זיי רעקאמענדירן דיגיטאלע receipt ן אדער אז ארבעטער זאלן טראגן הענטשקעס וואס מיט די customers. Anyway, דאס איז געווען די הויפט מעשות פון היינט דאנערשטאג שמיני כ"ו ניסן תשפ"ה, אפריל 24. האטס מיך און זייטס מיך, איך בין אייער host, גערשי שווארץ, און מיר זיך זען בעזר השם מארגן. בלייבטס אינפארמירט, בלייב זיכער און בלייבטס אויפן edge. אויב האט עטס הנאה פון דעם פראגראם, ביטע לאזט מיך וויסן. פאר advertisement call 845-671-1775 אדער email ט onedgenews@gmail.com. האטס מיר און זייטס מיר און נאר בשורות טובות on edge. נאכאמאל, אייער host גערשי שווארץ. Edge.